Hello everyone, nizere ko mumeze neza mu maherere yagiye hatandukanye. Ni Kivu News Official TV. Uyu munsi turi mu mujyi wa Goma, ahitwa CPGL nkuko muri kubibona. Turi nkwifurije kugubwa neza wowe udukurikirana 5/5, wowe udukurikira wibereye mu rugo rwose, ku telefone kawe wiguriye. Nizere ko umeze neza rwose aho uherereye agiye atandukanye. Nkwifurije amahoro y'Imana, ndagusabira rwose amahoro y'Imana ngo abane nawe. Uyu munsi rero turi hano mu mujyi wa Goma, twaje kwitabira inama. Ni ibirori bidasanzwe, ni ibintu bidasanzwe bibaho no kuva mbere hose. N'ubwa mbere umujyi ugiye kubita rwose ukuzura ukamera gutya ku buryo umuntu abura inzira. Ahangaha turi rero turi muri stade, urabona bari abasekuru nyuma stade ku ruzitiro bari gucunga umutekano rwose ku buryo buhambaye kandi bukomeye cyane. Abantu n'urujya n'uruza, abantu rwose no kubona aho shingikiranye n'ikintu gikomeye cyane. Ahangaha muri stade rwose, aha niho bari batangiye kurekura abantu babinjiza ngo babashe kwinjira, binjire muri stade inama itangire. Uyu munsi rero kwaje kubera inama cyangwa se mitingi, inama rusange y'abaturage, aho buri muturage wese yemere kuza akitabira iyi nama. Irabiri kubera ahangaha. N'ubwa mbere iyi nama igiye kuba kuva umutwe wa M23 wafata uyu mujyi wa Goma. Rero reka nze mbareke mukurikire, mugende mwirebera uko rwose byifashe. Mnataka viongozi waongeleze? Asante sana. Sasa kama kawaida tunataka kuanza acha Roho Mtakatifu akuongoze kitawala na uwe na wananchi wote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
tutawafukuza, lakini saa hii ya muhimu tunataka tuwapatie usalama. Lakini kwa hiyo usalama inastahili umoja kwa watoto ya Goma, umoja kwa watoto ya Nord Kivu, umoja kwa watoto ya Sud Kivu, Maniema na Kongo yote. Tunataka unité, tunataka vivre ensemble, na pia tunataka tujenge nchi. Tunataka kujenga jeshi letu, AFC, Armée Révolutionnaire, yenyewe inaongozwa, ndio tunaita l'Union de la Salambwe. Tuwapigie mikono. Habarudiaki nyuma, anasongaka tu mbele. Tutajenga polisi nationale, tutajenga administration na tutajenga justice. Na hiyo tutapanda usalama na tuanze development. Lakini saa hii kishi tunasema Goma iko libere na Kongo mzima iwe libere. Tunafika Goma, jeshi tunaomba Makongomani. Kongo itajengwa na nani? Kongo itajengwa na nani? Huko hivyo hizo tunaimbaka, nataka tuimbe sie wote. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Na sisi wenyewe. Wenyewe. Ndio maana tunaomba vijana, tunaomba support, tunataka Wakongomani tu support vijana wafike wengi, waingie polisi. Tunataka vijana waingie jeshi. Vijana walikuwa wazalendo, usiogope, mufike tujenge Kongo. Naomba wa FARDC wenye magari wamefichama, wasiogope, watoke tujenge Kongo pamoja. Tika nalo wakowana na Lingala kweza kuna Wakongole nyoso bawazalendo oyo babatami baza kobanga babanga te, baya kokuta biso kotonga Kongo elongo. FARDC bazali kobanga oya okota na kati ya Armée Révolutionnaire tokende kolibere Kongo. Kasi ezali peko toyeko na libération, toyeko kotia sécurité en premier, toyeko salela population, toyeko koyiba te. Bato bazalaki koyiba bakei, bato bamiyibi bazali na Kinshasa bayibaka biso rani, bakosaka mikolo nyonso. Olingi temo topili lokola bino awa bozali libere, olingi tosuka
ekopusana ekokende bisika nyonso. Kasi lelo nalingi nalobela bino kolala pongi oparticipe na sécurisation. Soki omoni information pesa yango na bakonzi oyo bazali mpona sécurité na biso nyonso, mpona kosukisa. Nayebisi nasengi na bino tozongela vie normale. Kwa hiyo tokea jana tulitia gouverneur de province, tulitia maire de la ville na tunatia badministrateur de territoire na mabourgmestre. Sasa nataka waonyesha mwongozi wenu wa sasa. Nataka tumusipote, tumwapuye, nataka tumtie kumikono iko kiana, paske tunataka tushanje classe politique. Hatupendi kusikia tu majina yenyewe na naita gouverneur Bahati
ndani ya mission Kirumba, manake Uganda. Jina yake ni Monsieur Julien Katembo Dalieni. Tupige mikono. Na adjoint wake ni Monsieur Desire Ngabo. Desire Ngabo meilleur adjoint ville de Goma. Administrateur des territoires. Tunaanza na territoire de Masisi. Monsieur Dizeye Emmanuel. Masisi territoire. de Masisi, Banyeni, Malira Jonas. Vice-gouverneur Mansi ananiambia amefika. Vice-gouverneur Mansi, oui. Nikwambia tumefika Goma, tunafika tumikia raia. Tuko watumishi wenu. Tunapanga huko banumero 20. Batu benye biko balibaiba, batu benye walipata shida, batu walinyang'anya nyumba yao, batupande raporo doze deja. Tunawambia benye walifanya fujo, tumefunga kundi, wamefungwa deja. Ni kusema tunapanga, tunaleta usalama, mutusaidie.
mutuombee na mutuombee Mungu na mutubarikie, mutubarikie juu ya Kongo mzima. Je ne saurais terminer ces mots sans dire un mot en français. Nous sommes à Goma. Merci. Nous avons entendu beaucoup de mauvaises choses. Nous ne pouvons pas croiser le bras. Aujourd'hui, Goma est libéré et il est en train d'être assaini de tous les voleurs qui étaient ici. Les déplacés sont déjà en train de retourner chez eux. Ce qui est une bonne chose. Nous sommes des Congolais, nous nous combattions contre la coalition congolaise. La coalition des FRDC, la coalition de ceux qui nous tuaient. Maintenant qu'on les a chassés, nous voici dans la vie. Au Ouazalem, ils sont des Congolais comme nous. Ceux qui se cachent, qu'ils sortent, nous garantissons leur sécurité. Ceux qui voudront qu'ils viennent se joindre à nous pour la libération, mais ceux qui ne voudront pas, nous allons les démobiliser pour les mettre dans la vie civile. Les efforts de ceux qui se cachent, nous ne sommes pas, vous êtes mon frère. Sortez, venez rejoindre la révolution, l'armée révolutionnaire pour qu'on travaille ensemble. Alors, dès ce lundi, que nous allons ouvrir les écoles, que les élèves reprennent les chemins de l'école. Dès ce lundi, nous allons ouvrir les activités, donc le travail des fonctionnaires, le travail de l'État. Dès ce lundi, que toutes les activités économiques reprennent. Nous devons travailler pour baisser les taux de dollars. Nous allons travailler pour baisser les taux de dollars. Et nous allons travailler pour qu'ensemble, on élève la faim. Mais il y a une question que l'on a posée, nous sommes à Goma. Voulez-vous qu'on s'arrête à Goma? Non. Nous allons travailler pour la libération jusqu'à ce que les Congo soient libérés. Qu'on crée l'État et qu'on fasse en sorte qu'il y ait la paix. Mais pour le moment, dormez parce que le travail est fait pour que la sécurité règne dans la ville de Goma. Nous voulons la même sécurité au nord pour chasser les Indiens, pour chasser les intérêts, pour chasser toute source d'insécurité. Ceux qui sont à Kinshasa des voleurs
mbele, tunyenyekee ili tulipate. Mitingi imebana kabisa.